tapua inga le suafa mamalu le atua le tama. Le alo male anganga sa. O te alu atu ea maniaha I lumo le li. O te ifo atu maniaha I le atua mawalunga. Pe ale o iha ia mea. Ia fai le ame o tonu. Ia nau I le alofa. Ma ia whewa I malo atua ma le loto wha maulalo. Samoae. Vivi atuia I le li. O waile lei o ia. E wha vau lava alona alofa. Amen. Ia e o lea fio I le mea nei. Whaafotu mai e manu I le sauninga lau whanau. Wa whapeo na nau le aila I le vai tafi. Whapeo na nau o mātou o nganga I ate oe. Fio mai e paptisoi na whapai aina I mātou. Whaia le nei tapua inga I le moni ma le whamaoni I ate oe. Ke wiso whaola o mātou o le matatalo atu ai nei. Amen. Amen. Ono liwi inga tātou pepese ai. Whaaftai le atua ina ua lofa fua. Lona lofa e tu mau le liu e whaavau. Ono liwi inga o le atua.
Samoa, mai ase o tātou whaamau lalo I luma o le atua I tatalo. E o tātou wifo ma tatalo. Le atua pa I ae lau lava fionga. I le mai Yesu ke riso lo mātou wali ma le whaola. Le anganga pa ia lo mātou fesoa soani sili. E tolu au persona. E tasi lava le tali tonunga. O le wha moe moe o ewa. Tali tonu mo wha atua tua ia te oe lo mātou tamau. Tasi lava oe. Ua nao oe lava e toa tasi. O le na whaia le foafuanga o mea umana whaia. O le tufunga poto. Ma le mata I sau o lau foafuanga pa ia. Le atua matautia. Le atua pule au au. Au le atua o vi inga ma whaanene enga. Whaamanuinga. Wa oe o le atua e pale I vi inga, e ofu I vi inga. Le atua ua whaafeteitele I lo walofa. A o lo walofa ua sili lava lea. I mea uma e manatu iai. Ma lo le atua whaafeteitele lo walofa mo Samoa. Matou whaafetaile li ie. Isi o matou watu nuu ua whai mo matou tofi. Whaafetaitele. Ma lo ilo walofa mo Samoa whaafetaile uanga lelei o tangata whatuatua. Whaafetaitele. Ia matou manatu foi. Matou savalinga le nei tausanga. Ia ua matou iai. Matu vai mai le whai unga o le nei masina. Ma lo afua ai laua maua I lo walofa ma lo wha maoni si o mātou atunu. Whawhetai tele le atua ma lo I lo walofa. Whawhetai anga le lei. Mātou vava ai pea I le sosia ma lo tamau ainga. Fowai mo si o mātou atunu. Ainga taitasi manu, alala whanga taitasi. O Samoa atoa. Ma le atu lau whawhetei tele le atua I lo walofa. Whawhetei tele. Matou vava ai foi e luma e tua. Matou whalongo longo. I ve singa. E ala ese manatu. Whawhetei tele le atua e tele tu lafo ina lava Samoa. O matou wola ina I atu oe. Whawhetei tele lo mātou tama. Mātou ai e te a pele ina pēa le soifua ma lo mātou wola. Whawhetei tele tama. Wā lo mātou langi ina pēa oe. Oe lo mātou tama o I mātou lava o lau whanau. Whawhetei tele mea uma lava. Whawhetei tele halai lo ngang pa ia. Wā le mea moni. E le ai a seise ma whai ona toewa ai atu e sa vali mai la wala. Ia moni lea, matu loto whawhetai anganga pa ia, e te soa ina pea I mātou so mātou vai. Le aso, ma le aso. Whawhetai tele anganga pa ia I lo sosoni mai mo si o mātou atunu. E uina whiwa I whapea ila ngona ma manatu. Whawhetai tele o tu lafo ina Samoa. Tele. Whawhetei ringa luenga mai a Yesu Keriso lo mātou a lii marwhaola. Mātou whape atu le nei tai au. Ia I ate oe pea lava, lou lava vi inga e whawawau. Eise me lilo. I ate oe lo mātou a lii, mo lo mātou tua whamole mole. Atu nuanga sala. Ele onge anga sala, ele onge se. Anga sala u tai. Tai whaale nuu, whaale atu nuu. Tai tono ainga e maise.
o tai fale Ekalesia mātou se mangsala e ia se isi mātou teo ese ia waile onge lava I mātou ma se mole mole avale tama mātou whaamaua lalo I o luma e whaamangalo me Samoa o lo watu nuu mātou wole atu man whaamau lalo mātou whaatu ese I lalo ifo lo sa tauru tongi yola inai o mātou se mo mātou whale tonu leli ielo mātou tamau o mona I whetalai Iei se mea mātou te manatu ai, mātou te manao ai, mātou wole atu e ala I lo suafa, whamole mole, whamanuia mai. Whamanuia mai tai o seo mātou atu nu. Tai to tofi, lea li ie, au e te tu lafo ina I lea nganga, e soa ina I pea, o latou tofinga, whamole mole ia whamanuia. Ia whamanuia fo I tai o Ekalesia. Iai lo wanga le lei. Ia funga pea. Le mana o le anganga. La tau fi au mga luenga o le tala le lei. Ia whamole mole. Ia lau mana pea. Le tō whae la tau lau whainga luenga. I tu tonu o nuu mara fi ang. Ia e maise fo I o le atu lau. Sa moa o whaafunga mau mai. Ia whamole mole ia e whamanuia mai. Mātou o lenga le li ie, ia, mātou te talo pēr se ia e alofa mai a Samoa, ma se o mātou o tunu, pele, ia ilo wanga le lei mana tua fo I whonutanga, Ekalesia whakasao lo, ia ilo wanga le lei, ia ile wha moe moe, le nawa yasu, mutaanga ia ilo wanga le lei ma wha manuia, I mea uma ua sauria o le tō whapa ia, ia, wha mole mole se ia iailo wanga le leima wha pa ia ina le whontang. Ia alofa mai le li ie, se o mātou watu nu. Walu I fuafuanga ma wha moe moenga, o le nāfo I masina. Ia le li ie wha mole mole iailo wanga le leima u wha manilanga. Alofa ngia le mātou whonga, I le nei aso pa ia lo mātou tama. Teimi mātou te saune, fola lau tuspa ia, ma whaitau lau tuspa ia. Ia whaamanuia mai whaamole mole. Iai lo wanga lei. Se upo foi. Tō matau I nai le whaafonga Samoa. Le lau au na. Ia mātou whaalongolongo o le alo whetalai mai mo I mātou. Ia whaamole mole whesoa ni mai la mātou sāringa. Ia whaamangalo mai Samoa. O lau swafa ua mātou wole ma te talo atuai. Amene, lo mātou tamai o le lang. Ia pa ia lo swafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo whinangalo I le laro langi. Penu whaia. E fwoi mai a te mātou le aso nei o mātou mea ai o tawa aso. E wha mangalo a te mātou I a mātou kisana. E o na mātou fwoi, mātou wha mangalo I nātu. E wanga langa mai a te mātou. Awofu e te ina I mātou le wha o soso. Ai e lawe I mātou ai le lea. Vai o mātou man. A toa morewi I me wha o. Onos fuma le fitu le viinga tātou pese ai. E tala mai an mua, e tau mai ai nei. E tala I le whautua malona anga le. Wha whaingo whire tala, ia wha pēo na whai. A wao lauanga sala, ua o valea. Onos fuma le fitu le viinga o le atu. Metotisi
le whaitau wina o whiong pa ia le tua. O le amaua le soni le netai au. Mai le whengai ngatuai. Tusi al perfeta Jeremia, lona ta upo e tolu sumalua. O te whaitau wina le tātou le soni, mai le whai upu mua mua. Se whangata mai le whai upu le 5. Jeremia, tolu sumalua na ta upu, o te whaitau wina le soni mai le whai upu mua mua. Se whapau mai i le whai upu e 5. Whaitau wina o whiong pa ia le atua. O lea whionga na o mai a Jeremia, mai le li i se fulu o tausanga o se tikaia le tupu o Yuta. O se fulu ma le valu lea o tausanga o Nebuchadnezzar. O ono po ia na vangai a Jerusalema i le tūtaua le tupu o Papelonia. Sa pui puia, fo Jeremia i le profeta i le loto a o le fale pui pui. Sa i le fale o le tupu o Yuta. A wana pui puia o ia i se tikaia le tupu o Yuta. Ua ia whapea. Sea ea le mbea ua e wawalo ai. Ua whapea mai. O loo whapea o na whetalai mai o le li. Whauta. O te tuina atu le nea ai le 5 o le tupu o Papelonia. Na te a ea. E le sao foi se te kaia le tupu o Yuta. Ai 5 o Kaditaia. Ai tuina lava o ia i le 5 o le tupu o Papelonia. Na te tautala whaafsanga i maia. Malafe loai maia. E taita ina foi e ia o se te kaia i Papelonia. E iai foi o ia. E iai foi o ia i lea mea se o wasiasi atu i a te ia. Ua whetalai mai ai le li. E ui lava ina o tau tau makalitaia e le manuia o tau. Ia tātou vi ia le tamā, vi ia le alu, vi ia le ngangasa, o le vi inga iwa. E lua o le whionga pa ia le tua, o le amaua mai lea i le whengenga fau. Tusa le evangelia Jesu Keriso, tu siam whamamauina e luka, lona tā upo e sfuma le ono. Tātou whaitau whelafolafoa i mai le whaiupo e sfuma le iwa. Se whangata mai i le whaiupo e tolu, suma tas. Luka, suma le ono na tā upo. Tātou whaitau whelafolafoa i mai le whaiupo e sfuma le iwa. Se whangata i le whaiupo e tolu, suma tas. Whaitau ina o whiong pa ia le tua. O le tasi tangata mau oa ua ofu i le ofu pāuri. Ma le ia wawai, ua tai le leia lava ia i aso uma. Umana o tele ia e ai i mea na pa u ifo i le lao ai a le mau oa. A ua o mai uli ua eto eto no palpala. Ua se oli, ua whatau ngā ina. Una te pā e leo o ia. Una i lo mamau atu a pera amo ma la salo i lona whata whata. Whai ane leo o apera amo, lo watali ie e manatu, na e maua o mea lelei i lo wolanga, na maua fo e la salo mea leanga. Au le nei,
ua whaori ina ia, a ua popoanga ina oe. O le whai atu leo ia, lo ta mai, o te whaatonga atu ia te oe, ina e awina atu o ia i le a inga o lo ta maa. O whai ane apera amo ia te ia, o ia te i la tau mose mare au perfeta, ia la tau whaalongo i ai. Ua whai ane o ia te ia, pe a whai la tau te le whaalongo ia mose mare au perfeta. E ui lava ina tū mai se tasi na ie uoti, la tau te le ma whawhai lava. Whamanuia mai le tua, i le whaita uina ona whiong pa ia, mai lava i le whenga inga tuai, a toa ma le whenga inga fau. Tu mau ia te ia le vi inga, nei e o i le whaavavau, o le tātou tauranga lilo. Sila lo whamaia whongo le i le tau langa lau whanau. Iui lava nei titi ma whatau wā. E na nea mea umai lau si le whanga. O mātou talo le li wha mole mole. A ngale lei ma wha manuia i le malana fōai. Tau ia i nei au ngā wāre whe au mle atina ina o lau ngā ruen. Ma ia vi ia oi so se mea mātou te whai. A ngale lei ma wha manuia fōi au na nei. Ke viso wha ola o mātou wole ma te talo atu ai nei. Amen. Amen.
Tolu se lau ono se fu male whale vi inga tātou pese ai. Lo mātou wali ie, ua mātou wo mai nei. Mātou te ifo atu nei, ia e a fio mai. Tolu se lau ono se fu male whale vi inga o le atua. O le launga i le suafa o tamā, le alo ma le anganga paia. Matua whiwhiria tātou te mawhau whaatasi le nei a fiafi. O le a mau ma le luka lonu tā upo e se fulma le ono. Luas fulma le iwa le whai upo e whapea lonu whaitawi. Ua whai ane ape ar amo i a teia. O lo i a te lātou mose ma le au perfecta. Ia lātou whaalongo i a teia. So se maliua e whai. E iai ale talo sanga whapea. Talo sia ia. Ia maua se awa noa se o mātou tamā i le langi. Ia po se o mātou tinafo. Ai sea. Ele ia se si e fialu se oli. E fia o uma tangata i le langi. Le ala leo o le tangi ale mau oa. A oti le mu. A oti le vela. A oti le mu ngā lala i le fia inu. Ngalo i le mau oa. E le eise salamo i talatu o le tunga mau.
Nei se mea. Ua moni upo le atunu. Ua tangi fua vi ua le vau ene li. Le se mea e toi mawhai. Ale papo lenga o le mau oa. Nei muli mai o na uso lai lo. I le ala le tas. Le ala le o le tatalo ya Abraham. Lo tamai. Lo famaya. Se ia wina atuala salo i le lo. Se i momoli o uso le leiva ainga matanga le hanga. Se i le liu ese. Sui le alava. Pasao le ala fua. Savali ese. Mai ala se me le hanga o lo fai. Ese a. E ule afi. Tau nui matanga ma pupuanga. O le talia Abraham, o fai matua. O lo o iai mose ma le au perfecta. Fa longo iai. O i mose ma le au perfecta. A fionga le atua. A me fai e. Fa longo. Fai ngo fie ia. A o le whaafi tau le tonu lea o le maua. Le fia whaalongo ia fionga le atua. Ngalo i le maua. Paua lea o le whaasino manga i le ola whaamavau. O le whataoto lea, na whaamatala i le au so. Se i whaamanino ai le whaamaoni ma le mata pepea o le au whausai. O tau e whaafia mi o tonu, whaipas fun ma le lima. Ua sila fia le atua ho tau loto. A wao le mea siri na le lei le tangata. E ino i ai le atua. E manatua wao le tala unga, fo i lo whaasino manga. Fo i lo whaasino manga. O le mea sini le maua, wana oa. A le mea sili le atua o le alofa. O le itu mali e. O le auso lea na tatalo Abraham e tau iei le ata o se oli. O le sa whainga whaife au. Au Faigalotu i utaia, le au whasai o ma le au takai. Le foi e au fia i mani maua. Pauna i mea o whaupopo. O whaile pā o lona whale po le Kate. Le fesili ia i ele pā. Se whare ai lava se taumata. O le tai le leia e pe ono whai mai ono wingo le ola i mea taumata. I loa fo i ona la e pauli o ia vavai. Taumata. E loa i mamalu mamaualunga. A o le vainga lea. Ua vase ai tua oia i utaia manu ese. Ua ese ai le i utaia mau oa. Ese le tangata nu, ese mai mativa. E le ngata i papala ma papili. Ai fai tau whaatasi mauli, tai whau tulo. E eto i ona papala. O le mema tau tia. E ai le ngola salo i le langi. Au noa ma le haise i ngoa le magoa. E lilo la salo i papala. E lilo le mau oa i le hang sala. Ai sea. Au ngau piu ma se alofa. A alofa pe a fai e taatia le uso mai. Ma mativa i le fai totoa e tau waso le vai. Ui atu i aso uma o le tai ao le afiafi, tai ao afiafi. Ai lilo le vai le uso e fia mau mia se fesoso ani. Loka le pa ao se hava noa foi o le fale. Nei fale taungata. Sei fusi ai manua. Sei pu vai. Sanuisi ta la lima. E au mai sona mativa. Fea le fasino manga e famua mua le alofa.
Fe le alofa e tutusa ai tangata uma. Aua le manatu whapito. Leiloa. Punitia i le oa ma le tamau ainga. Ta waso i mamalu ma tō whinga. Tanu mia i vi inga ma le ola wha maulunga. O le iunga. E a fisi la salo i le whatawhata o aparamu. Ai mu i se ori. O se ori. E tua pao i o Salema. Sa fasioti ai tamaiti mo taulanga i atua whapau Israelu po e pelu yasoia. Pe musua e whaia. Oi. O ai a fia wa ai se a fia mu pau ai le a whawhine. Se a fia liu e fuefu ai le hatali. Langona o le oi. Ti ngā ma le pongisa. E le fia manatua e le tala whaasolopito o Israelu le mea. Ai le ngalo. Pongisa le eise malamalama. Na o ti ngā e vela sia ma liusua vai ai langona. Liu e fuefu le fia fia. O winga ati o se ori. Ua whātusa i Jesu o ongo o mawhatianga o le tangata. Ua mamawa ma le atua. Pongi sā me uma i le masias. Ai sea. Muri lua. La leo le whamanatu mai whai upo sifu me le valu. O le whaatea i lana wā. O le muli lua lea. E leo se alofa le muli lua. O le alofa le whamaoni le tautonga ma le ola tuto. E tasi ai oe le tane ma le whawhine. Abramo. Se tuli mai ala salo nano fufuia. Fufuia le tumutumu lono lima i se vai. Se i whamalu ai le laulau whaiva mu. Vela. E malia se isi se wha. E malia se isi se tulu o se tumutumu lima. Ai longa. A ole mana ole mauoa. E ta fia pai atu ai se ola. Le lava nofo le polonga. Nofo le pongisa. Liu sua vai langona. Liu e fuefu le fa moe moe. Le ai se fia wane. To e tangi ai a la salo. E le alofa. Ai u. Manao i se soani a la salo. Le an mena le fusi ai ona papala. Sui le to'alua, sui le tautonga. Wana whaatea silo matua o alofa. Ai muli lua i ana oa ma le tamao aina. Se le whaapomua. Wanei, mui se ori. E le alu seisi le langi mani ana oa. E le whaolaina seisi le tamao aina. Vanga nā o whaalongo ia fionga pa ia ale atua. O lake wiso. Se ale o ngalo i lalulangi. Ai mau wailo wola. Au le tu mau mawhai po ipolo na loto ia fionga ale atua. E a fisi matali sua ma aparo ambo i le ha. Fai maile wala aua ia le mia ia yuta. E a ea loa ai, e fasia loa ai, lo ma lo. Fasi e papelania. E o ai a se te kaia lo tupu, e ave whatangata o taua. Mai se te kaia, Jeremia. Ale mea ue wawalo i whapea. Pala ai. Le kari kongu ni maloso i Israel.
I le karkongun maloso kupu nei. Tupu wha maualunga. Ngalo ia se te kaia. Au noa ma le atua le eise mea e tātou te mawhai. Le ala leo le fefe o Yeremia. Le whai loa le fina ngalo le atua. Pe ino si ai. Pe i tangia. Whai loa pe le ame o tonu le atua. Na te le tu la fo ina tātou. Whai mai mika. O te alu atu ea i lumo le li. Mania. O te alu atu ea i o lumo mataulanga mu. A le o ye mea. Whai le ame o tonu. Nau le alofa. Ma ia whewa i malo atua. Ma le loto whamawalalo. Ta moa vivi. Vivi la ia i le atua. Waile le o ia e whawavau lava no na alofa. Wana le tu la fwa i sa moa ana ia na vionga pa ia. Le whasino manga e ola e whawavau. O le whau lea sa moa e ne fiafi. Fo i lo whasino manga. Malo fo lau. Malo ona sa. Te lenga luenga ma fita o whau le whaingo o fi. Au le whasoa. E le mo e mariliu. Au e soifua pea nei mula lima. Tapai le ofi. Whalongo. Ia mose malau profeta. Le whasino manga e uru whale ai tato uma le ola e whawawau. Wao sa moa i le tala le leku. Ai au ngā pēa le metu ai. A whai wangalo li liu lo sa. Lau tusi pa ia e awa. E awa i e whatonu e whapoto ai le ami o tonu. Au wao wawhianga uma e mai le atua ia. Nei salamo ane watu ai. O ngi sa mea uma i le masi asi. E eila unga ngana masani. O mea le lei savai e le lei upolu. O mea fo e le lei upolu e le lei savai. Samoae. O mea le lei upolu ma savai. E lea unga le langi. E ino iai le atua. Pe a fai e le whawa ea i ana fionga. O le whamua le maua. Na tau waso ai ona mata i le alofa. Ai whamua le pāla na Kate. Ma ono ofu tau ngata. Telefo i tangata ofu tau ngata e ni yasu. O minister, o whaipule, e o lava iai mātou whai whiau. Ti ngāle le lava o le whasoa, ai whaia o vi inga. Ma le ola whatusa. Whai o le mativa ai, ma le maona o whanau. Ai aoti, e whai tiwhinga i safine. Au a fionga le atua, le eise tau. O le whamaoni o le alofa ma le ono sai. E o lava i o vai, e se e le ami o tonu. A whai foi e te oti, e la ei ma o ofu ai lau whanau. Au na lele ia ma le whamaoni. Uru whale mai le fia o luari. Te le whale ua whai pā. Ma whai totoa e loka ai le fili. Ma neia. Tā ua. Te le lenga oi ma le talepe whale ne yasu. E toa le sila. Va ai le lei. Po loka i whafo le fili. Me ane ua loka whaatasi o lua i totonu o lau pā. Tangi fua le maua watu ai. Fili fuea e le fili ma le tiapolo. Le manatu whaapito le whama walunga. Le ola fiata ngata ma le lea lofa. Awara suia lau pā. Ae toi wa ai le lei lau tuspa ia. O lo iai ki e loka mauai le fili. O le fasino manga le nai ma mauai lau sila. E te lave manino e te lave le a. E te pule alofa, te pule ami o tonu.
na te whaasino tā ua i le autua le nei aso. Le atua whamahoni o le tongi ola ma le lawe ai. O ati ngā mawhaingata, o lau au nanga, o le malo o le company, so se mea. E maua le lawe ai a fionga le atua. O leo lenga muli muli ane maua. Louta mai, lufa mai. E au ngā fo ile wa ai mai o uso i se tangata ua toi tū. A tonu e vave ei o na salamo. Fai mai apuramu. A le whalongo ai a mose ma lau perfect. Pe toi tū mai lava le tangata oti. E le ma fai lava o na salamo. E leo le wa ai o mata. Au le talia i le loto. Fai mai Yesu amuia e lewa ai mai. Ai tali tonu mai pēr. E le na o le whaalongo samo ai. Ai e tali tonu ma le whaatua tua. E le ia se mea le ma whaia e le atu. A whape na o na whai. O na moni leo le whaatua tua i le atua Samoa ua tasi. Tasi le loto. Tasi le whaatua tuanga wae tasi le atua. Ai one i whetu ia i whaafanga o poa. Tusu lima ma whetoto ai, pe o le vao toi loa. E le loa pe alu luma pe alu tua. Le ai se whamaon. I oe Samoa. E masani ona e whapea. E ta aloa tama au le uso. I oe. O au lava na upu. E pupuni masisi o ai le matanga o se upenga ua masa e sai. Au upu mose. A lofa i le lua te tua o ie peo e lava ia te oe. Sa moa malo whainga malo. Tai o Ekalesia mana au whai lotu. Le au whainga luenga pa ia. Halo lofa i le atunu. Pe tātou te papalai. Lofa. Pesa samua i tulu vai. Sima moi mea mai le lau ai ale mau. Alofa. Fia. Ua whauto e le o lo i ai le atua. Pe ita mai maua le loto whamangalo. O le fina ngalo ke viso. E le maua fua se sa maua tas. Pe a whai le whialu whani ona taitai. O le polo inga siri. Ia au tau whialu whani. A whai wangalo. Fo i lo whasino manga. A wai le eisa salamo i talatu o le oti. Na o wha moe moenga liu e fuefu. Malangona liu sua vai tinga. Nei ngalo Samoa. O le ono se fulu tausanga o lo tuto tas. Na sa ili le alofa. Ai sea. Nei fitangisi ma salamo fua tatou whanau. Ua i le vaa o se ori. O inga lo loto lea o le folau ma le fatu atua. O le folau ma le whalolongo i le atua. Mahana fionga pa ia. Le whaasino manga e tau ai o tai ngoho i le langi. Maulu fale fia i le ola whawa. Fai mai le pese lua se lau walu se fulu o le Ekalesia Metotisi. A ufa i tau le tusi sa. Ua sili lo na onga. E pei se sulu ia tea. E whaasino mea tatau. Ke wiso le mose fo. Perafeta siri. Whaalongo ia te. O lena sa saa whaoti. Le ola mato e tū manu malo. E whai mamoli mau. O ia olo ola. O lo ola pea. O la ke wiso.
O le whatuatua mai a te au. E u lava inoti. A e whaola inia. E mai le tātou matua. Ua whaiane apara amo i a te ia. O loo i a te i lātou mose mane au perfeta. Ia lātou whaalongo i a te ia. I le suafo Iesu. Amen. Amen. Lua se lau walu sfulu vi inga o le atua tātou pepese ai. A ufai tau le tusi sā. O sili lona o ngā. E pei se sulu i a te au e fasino mea te tau. Lua se lau walu sfulu le vi inga o le atua. E lungo sa moa lo watunu. Malou ai Ekalesia. Le manuia tele o oi le atua tama. Le lofa ma le file e mu mone lo walo Yesu Kirisu. Tu mau le mawhatanga ma lo lava nganga paia. Nei e oi le whava vau lava. Amen.